Diamond. Hey you last time, hey you love, ingia na maigaruka sana. Abo bagiye gusenya baraka, pole pole. Nugonga abapapa. Subiramo iyo ndirimbo kwanza, twagiye. Hey you last time, hey you last time, ingia Bujumbura sana originali. Sana Bujumbura originali, mimi naipenda sana Bujumbura originali. Kabisa. Muze Genda muraza basome, muze soma. kubitirako. Soma, soma. Muze kubitirako Bujumbura Salamu alaikum, Sheikh. originali. Alaikum salam. Bazima lakini Mubazi tuko nako katika interview, tuko mu interview na wanamuitaje huyu Saidi? Huyu anamwitwa Saidi. Anatuambia ni Muislamu, yeye ni Muislamu. Ni Muislamu. Lakini hakufunga leo, amekula. Oh, ya tumemfunga. Msogee kule. Mumemfunga? Tumefunga. Ah, na yeye amefunga. Sijui. Mimi nafunga. Na yeye alifunga. Kabisa. Anatuambia yeye ana mke na watoto. Ni kweli? Huyu mwanamke na watoto kweli ari nao. Afise umugore n'abana. Komite. Ngo afite imyaka 44. Miaka 44. Ni vyukuri? Je mimi niko mukobwa, mimi 48, 20, 48 mimi. Ufise 48 we. Uyu nawe 44. Bisigura ko uri mukuru wiwe gato. Yego. Ariko nabwo turi gufunga bimeze nabi. Futari ntiboneka ibi. Urunwa gatabi ka gatabi. Nagafege. Wowe ukagira gute ka gatabi? Agafege ntobetse. We egera hariya. Egera hariya. Agafege nakubwiye ko nako ndakanwa nagahejeje. Oya akawa ari kuranwa nta kandi gafege ufata. Nta kandi. Hari ibintu wari kuranyereka hariya byo kugira uko. Ndetse akadawa. Akadawa. Kakazi. Akadawa kagufasha iki kare kadawa? Inguvu z'akazi. Ah, ucugira esprit. Courage. Courage. Kaguha courage. Oya akayoga kagusonga inguvu. Gatwara inguvu. Ahi Muyinga uhakundira ikibuye. Ndakunda ko hari amahoro. Hari amahoro. Niyo ntara ya mbere imwe amahoro. Harimwo amahoro n'iterambere rya ngo rize. Turindiriye pave. Ikibuga baraduhaye. Je niho bavuga ko mbona Muyinga ari original sana. Kabisa. Umwasi tumufatira hamwe tukamumena amaso. Ego. Urafise telefone kandi urafise umusheri? Aje ndubatse. Ah, urubatse, urafise umugore n'abana? Abana bakuze. Abana bangahe? Abana batanu. Abana batanu. Umwe yitangwa iki? Ibyo kusenge. Ibyo kusenga uwundi? Nadine. Uwundi? Kayoya. Uwundi? Veni. Uwundi? Keve. Uwundi? Na Bella. Ku bagore bangahe? Umugore umwe. Mumaranye imyaka ingahe? Myinshi. Ingahe? Ni myinshi. Waragize mariage? Narandikije mu ikomere ndiko ndarondera ifaranga kugira ngire mariage. Ugire mariage. Umugore wawe ubusaza ndamukunda nyene. Umukundira iki? Kubera aryoshe nk'abandi. Araryoshe. Araryoshe. Muririmbira akaririmbo gato y'umugore wawe. Je numve ko aryoshe, numve ko umukunda. Uwiteka, Uwiteka, Uwiteka. Imana yampaye. Imana ya ni nk'agashimwe Imana yaguhaye. Uramaze gushimira abavyeyi biwe ko bakwibarukiye. Yarapfuye, papa nawe n'igisambo. Inde? Papa n'igisambo. Ubwo mama yarapfuye. Urumva no kuvuga ko dushimira Imana yaturemye rero, yaturemye gushika none. Ndahanagura. Ni uguhanagura gusa. Ni wigera umese. Kubera ko utayimese. Ndayihanagura kubera iguma ikenerwa mu mvura. Uzoba usanga yagiyemwo indagara. None kubera ata muntu mvise ayimesura muhira. Umugore ntashobora kuyimesa. Ata mwanya afise ndavuga ati buriporeza mugo ndondera ubugari. None wambaye impuzu imeshe ugacurara ubusa ni sawa. Urumva urabanza ukarindira urya mwanya wo kuyimesa ubu mwanya. Umwanya media meze fresh muri bon. Ewa, aha ndi Muyinga mpuye n'umuji. Gute peti? Safi. Umeze neza. Ngira nkore igano na legend. Legend. Ego aha ni Muyinga rero nkuko vyama nkuko mubibona ni Muyinga. Twe n'umutipe ngaha basha ameze neza cyane. Be urafise inda? Nibarutse radio niyo ndavyaye. Wavyaye radio? Radio ndakegase. Wagenda umudije nkonde radio. Ah, mbe witwa gute? Genda ndomwe Saidi. Sa? Genda ndomwe Saidi. Ugenda uri umwe Saidi. Saidi. Simba ngenda ndomwe nabitewe n'abarozi. Abarozi nibo babikoze? Yego nibo babikoze kweri. Ucu baha igihano nyabaki? Nabaha igihano yuko abarozi twabafata tukabashira mu ntoki. Mu ntoki mukabashira mu minwe. Mu minwe. Mukabakanya neza. Yego. Kabisa. Tubafashe. Nagumye numva bakwita ngo legend. Last wakati. Oh? Rasi asigirangi. Kabisa wuba majahe ahi Muyinga. Aha epfo mu Kinyota. Mu Kinyota. Kwa nyokuru wa Badi. Fresh none umeze neza. We no kumenga uri umusani. Je sigirangi. Usigirangi. Ndumuborayi. Umuborayi. Muye n'ababorayi. Cyaryoherwa. Uturyoherwa. Cyaryoherwa sana. Kabisa agatabi kakugwa neza. Buke buke. Watangiye kunywa itabi ufite imyaka ingahe? Mitoyi. Ingahe? Nari mfite imyaka nk'itanu. Imyaka 5 gusa. Niwe watangiye kunywa itabi. Imyaka 5 unywa itabi. Mu mutwe hameze gute? Mu mutwe ni sawa nta ngorane. Wotwereka gato. Mu mutwe? Mu mutwe nakazi yaba ufise irangi nakwereka ibyo. Oya turabe mu mutwe uzana gufata radio turabe mu mutwe. Mu mutwe worabaye. Turabe kwafi. Te kwafi wowe. Paf. Ku urafise imvi imyaka ingahe? 44. Sa? 44. Niyo myaka ufise? Wewe? Oya mbara. Ndomo DJ. Imyaka 44 wavutse wavutse ryari? Wavutse 79. Uramaze kuja Bujumbura? Bujumbura ajya kujya Kanyoni. Muri Sisi ajya mu Ngagara. Narasize inzu ya Bugweje nyene ndayigira shashi ca ndiyizira. Ucuricomokera. Wone uheje kwikwakwanyusha wimanukiye. Ca nizera no gusiga inzu zo ngaha nyene n'abamere bacu bagumwagira isanganya ntakunda. Kabisa. Wambaye impuzu zingahe? Impuzu. Kubera niriwe mu rugamba nyene no munsi twiriwe mu muyaga nambaye impuzu zitatu. Mu muyaga wiki? Twaraye mu mvura. Mwaraye mu mvura? Irangi mwisiga mu mvura? Oya no munsi nteze ko tumaze imisi mu kigandaro. None ko chatukora mu kigandaro. Waciugira iki rero muri yo? No muri twateramiye umubabaro. Ikoti uyimaranye imyaka ingahe? Ndayimaranye imyaka myinshi. Nk'ingahe? Ndayimaranye nk'imyaka nka 10. Imyaka 10. Itakuva ku mubiri. Oya ndayikora ndi ku kazi. Iyo shati nayo. Ishati ndayimaranye imyaka 3. Imyaka 3. Iyi ni iki? Iyi ni jire y'akazi ya siporo. None oya kura ufite wewe wambaye ibintu bingahe mo? Je nambaye impuzu z'akazi nyene zikomeye. Iyi nayo ni shati. Nta n'umupira indani. W'igisirikare. Nisengeri nta sengere wambaye? Oya nta sengere. Aha wambaye ibintu bingahe? 1 2 3 4. Aha ku pantaro naho wambaye ibintu bingahe? 3. Uhereye ku iboka ni bingahe? 3. Ni 3. Iboka ipantaro n'ikabutura. N'ikabutura. Iyi ni kabutura se ni ipantaro? Ikabutura. Ikabutura. Muta. Wambaye ibintu 3 gusa. 1 2 3. Iboka nirimo cyangwa wambaye isiripe? Ni boka. Ni boka. Ico kirato amashesheti nangahe? 3. Amashesheti na 3. 3. Kubera iki? Kugira ibuye ntiringo ngo bite. Ibuye naho rigukubita? Icyo ari icyuma, risanga ndi icyuma nyene. Icyo risanga uri dori. Ndakubita nkaguma ntaha nyene. Mu mutwe wambaye ishapo zibiri. Ishapo zibiri. Umuntu kuvuga aha munda hari ibintu 4. Hepfo ibintu 3. Amashesheti 3. Ikirato. Mu mutwe ibintu 2. N'amarori hejuru. N'agatabi. N'iradiyo. N'akantuze akanagaki. Telefone iri. Urafite telefone kandi urafite umusheri? Aje ndubatse. Urubatse urafite umugore n'abana? Abana bakuze. Abana bangahe? Abana 5. Abana 5. Umwe yitangwa iki? Ibyo kusenge. Ibyo kusenge uwundi? Nadine. Uwundi? Kayoya. Uwundi? Veni. Uwundi? Keve. Uwundi? Na Bella. Ku bagore bangahe? Umugore umwe. Mumaranye imyaka ingahe? Myinshi. Ingahe? Ni myinshi. Waragize mariage? Narandikije mu ikomere ndiko ndarondera ifaranga kugira ngire mariage. Ugire mariage. Umugore wawe usanza ndamukunda nyene. Umukundira iki? Kubera aryoshe nk'abandi. Araryoshe. Araryoshe. Muririmbira akaririmbo gato y'umugore wawe. Je numve ko aryoshe, numve ko Uwiteka, Uwiteka, Uwiteka. Imana yampaye. Imana ya ni nk'agashimwe Imana yaguhaye. Uramaze gushimira abavyeyi biwe ko bakwibarukiye. Yarapfuye, papa nawe n'igisambo. Inde? Papa n'igisambo. Ubwo mama yarapfuye. Urumva no kuvuga ko dushimira Imana yaturemye rero, yaturemye gushika no munsi. Ego. Sana. Ngo ntari je ndadafata ku gatabi. Uragafege nibisanzwe. Nibisanzwe akayoga ko. Inzoga ntukoze? Karaborera. Karaborera. Utinya kuborerwa kubera iki? Kubera waborewe. Ibintu by'amawazo biba byinshi mu mutwe. Ibintu vy'amahuzo biba vyinshi mu mutwe. Umwana wa mbere afite imyaka ingahe? Afite imyaka hafi 25. Umwana wa mbere afite imyaka 25? 25. Uri si? Nkumve, ndabikubwiye kweli. Umwana wawe wa mbere afite imyaka 25? 25. Ni umukobwa, ni umuhungu? Umuhungu. Ni umuhungu. Umuhungu. Uramaze kugira umukazana rero? Urafite umukazana wewe? Abo ni abana bawe? Aba ni abana ba mujomba. Chana chana. Ah, barakunda chana, kugira bo nga chana. murakunda gaveke. Oya, ego. Sa ni Ego. abana ba muyomba wawe? Ba mujomba. Ah, uyu ninde wawe? Chomba. Wewe ninde wawe? Chomba. Na wewe uyafite amatama aba. Uyu ni wande uyu mwana? N'umuntu. Ni wa jomba. Ego, legend. Yes. Uti gute rero? Jewe ukuntu mbona kwisi bimeze, wewe dufatira ababaye ahubwo tukabashyira mu ntoki, nta bindi. Mumaze kubashyira mu ntoki? Haba Imana ikabahana. Bikaca vyuma vyumye. Mwumve basi. Icaha ca mbere nk'ubu muhero woza uco gutwara mu muriro we niki? Icyaha nuko nokwica, nuko nokwiba. Oya, icyaha uhora ukora ubu nyene hoba umuhero ukaca co tumuja mu muriro niki uhora ukora we? Icyaha? Icyaha nta kintu. Nta cyaha ufise? Nta na kimwe. Uri umweranda, uhora usenga? Usengera he? Senga mu badipfa. Ugerageje kuraba ku minwa umenga uhora ufata ku gatabi, urunywa agatabi ka gatabi. N'agafege. Uhora ukagira gute ka gatabi? Agafege ntobetse. We egera hariya, egera hariya. Agafege sinakubwiye ko nako ndakanwa nagahejeje. Oya, akaba ari kuranwa, nta kandi gafege ufata? Oya, nta kandi. Hari ibintu wari kuranyereka hariya byo kugira ukwe. None se akadawa? Akadawa? K'akazi. Akadawa kagufasha iki kare kadawa? Inguvu z'akazi. Ah, ucugira esprit. Kuraje. Akayoga kuraje. kaguha kuraje? Oya, akayoga kagusonga inguvu, gatwara inguvu. Aho imuyinga uhakundira ikibuye? Ndakunda ko hari amahoro. Hari amahoro, niyo ntara ya mbere imwe amahoro. Harimwo amahoro n'iterambere rya ngo rize. Turindiriye pavé. Ikibuga baraduhaye. Je niko bavuga ko mbona Muyinga ari original sana. Kabisa. Umwasi tumufatira hamwe, tukamumena amaso. Umukundi nawe tukamushimira. Kandi turashima inzego ziri Muyinga zose. Vyitwaramwo neza. Neza gose. Mbe umugwi wo ngaho imuyinga witwa ngo iki? Umugwi. Umupira w'amaguru ye? Umugwi wa Metele nani Star. Sa? Star. Star. Ndayikunda kubera barakerebutse. Ah, bari mu cicaro ca kangahe? Jesi ndabimenya kuba mba niko natagata kugira abana barabe bariye wangu. Aha uri kuratagata. Ubu uri kuratanga. None nza ku mupira umwana agaca ubusa. Oya, ivyo wumva ntibibaho. Nikunda. Ego, mbe nyibutse y'amazina yawe y'ukuri. Genda ndumwe Saidi. Ngenda ndumwe Saidi. Mtoto wa Saidi. Kinyume. Kumenga uri umuyisilamu. Kumenga iryo zina ni None abayisilamu n'abagatolika bose nico kimwe. Ni nkaco kimwe. Nico kimwe. Kubera? Kubera bose basenga Imana imwe. Ariko abayisilamu muri icyo gihe barafunze, abagatolika ntibafunze. N'abagatolika ari umunsi wabo wo gufunga. None wumva arico kimwe gute kandi batandukanye? Bose gusa basenga Imana iyi imwe gusa. Hari abavuga ngo abayisilamu basenga bagize Baheneretse. Ntabwo bariko barasenga Imana kugira nkeka bayisabe kugira ibahe umunezero. Iyo shapa hanini gufasha ikire? Aha. Iyo Umusumari. Ndiko ndaduga hejuru. Umusumari wo gukubita mu mutwe ugonga ngaha. Ntacuba. Oya, kandi Ayo marori ugonga nayo hano. akagufasha iki? Irangi ndiko ndabora. Rica riza rirakorokera mu maso. Nico uyambariye? Aha. Ego. Ubu naho tumaranye umwanya muremure kabisa kuva hariya ku maziko kugaruka ino. Ayo marori kutigeze uyakura kandi utari kurakora? Naguma ndababajama banje kubera merore nkoyi inkofero nca mbabara. Uko inkofero ucubabara? Kubera irangi rirababaza amaso. Irangi rirababaza mu maso. Sana. Muri iki gihoya ubu ho ntushobora kuyakura? Izuba rigorovye kubera Egera ino rero, egera none ino. Izuba ntuzi yuko Kabisa. izuba mu bisanzwe rikorana na mirore y'umuco muto. Kubera hari amirore ari fumé na mirore ari kwambara mirore urwaye amaso. Urumva aya ni ay'umuco. Ni ukuvuga kugabanya umushwarara mu maso. Ego. Wewe nk'abajene, abajene bo muri iki gihe ngaha i Muyinga, ubahanura, uhora ubahanura iki nk'ubu mwicaranye? Je ndabahanura yuko bokwiga imyuga, hama bazosaze bazi imyuga. Yego, kugira Bazosaze bazi bazomenye akazoza ko mu nyuma yuko bokwiga imyuga kugira bazokwibesheho. Numva ngo ubusambanyi ngo ni bwinshi ngaha i Muyinga, nibyo? Ubusambanyi? Ubusambanyi bivana n'abantu, iyo nenge baba bafise rwose uwo ari we wese. Kubera bose ntiboca bigira kwa shetani. Kandi Imana itegereza guhana umuntu wese azoba yakoze icyaha. Kandi umwe wese ngo azohanirwa ico yakoze. Ico yakoze. Yego. Abavuga ubutumwa urabemera? Ndabemera rwose. Uhora ubashingira intahe? Ndabashingira intahe. Kabisa. Iyi kote uhora uyimesa kangahe kundi? Iyi ndahanagura. Ni uguhanagura gusa, ntiwigera umesa? Yeah. Kubera ko utayimesa? Ndayihanagura kubera iguma ikenerwa mu mvura. Ntuzova usanga yagiyemo indagara? None kubera ata muntu mvise ayimesura muhira. Umugore ntashobora kuyimesa? Ata mwanya mvise, ndavuga ati buriporeza mugo ndondera ubugari. None wambaye impuzu imeshe ugacurara ubusa ni sawa? Urumva urabanza ukarindira ujya mwanya wo kuyimesa, ubu umwanya wabyo, kuba ntiwoca usohoka ngo hebura umwanya, biravana. Tugira tuji Bujumbura, ni igiki untumye nje kubwira abanyabujumbura? Abanyabujumbura bavuga ati Muyinga bari maso kandi bahagaze bwuma, umwasi bazomufata kandi bamushyire hasi. Ariho uyo mwasi? Abasi bariho, kubera baguma binyegeza, mugo turacarondera ijya mitaka binyegeza ahantu bicaye, kandi utegeza kubaraba. Kubarabisha ijisho. Ijisho. Mbewe warize? Je nagarukiye mu wa gatanu. Wagarukiye mu wa gatanu kubera iki? Wa kera. Kubera iki uwa gatanu wajyari muri 2000? Muri 2000, okay, ni kera ndakebasha. Ni kera cyane. Ni kera. Wavuze ngo ufite imyaka 40 n'ingahe? 44. 44. 44. 44 ans. Wagarukiye mu wa gatanu? Mu wa gatanu. Agafaransa urakazi gatoya? Oya. Nta nako kwisanasana nyene gatoya? Je nizi Ikirundi gusa kweri. Uzi ururimi rumwe nk'impene? Rumwe. Nta n'igiswahili uzi? Oya, je ndi Agaswahili, gerageza agaswahili gatoyi, gatoyi cyane, gatoyi basi. N'icongereza. Oya, agaswahili gusa. Agaswahili. Jambo. Habari. Unasemaje? Unasemaje? Unaonaje? Kabisa. Muyinga unaonaje? Yeah. Tunaenda mzuri Muyinga sana. Kabisa. Niwe Tunapenda Muyinga sana. Tunaipenda Muyinga Barakuzaniye sana. inkoni, shehe arakuzaniye. Haji. Salamu alaikum, shehe. Alaikum salam. Bazima lakini. Bo Tuko katika interview, tuko mu interview na wanamuitaje huyu Saidi? Huyu namwitwa Saidi. Anatuambia ni Muislamu, yeye ni Muislamu. Ni Muislamu. Lakini hakufunga leo, amekula. Oya, tumemfunga. Msogee kule. Mumemfunga? Tumefunga. Ah, na yeye amefunga. Sijui. Mimi nafunga. Na yeye alifunga. Kabisa. Anatuambia yeye ana mke na watoto. Ni kweli? Huyu mwanamke na watoto kweli alinao. Afise umugore n'abana. Komite. Ngo afite imyaka 44. Miaka 44. Ni vy'ukuri? Je mimi niko mukobwa, mimi 48, 28 mimi. Wuvise 48 we. Uyu nawe 44. Bisigura ko uri mukuru wiwe gatoya. Yego. Ariko nabwo turi gufunga bimeze nabi. Futari ntiboneka, ibintu bigenda biraciro birazimvye. Umva ntabwo bimeze Umuceri neza. ngaha numvise ngo ni 4500. Asha na 5 biriko. Ikiro c'ibiharage 35. 4 gutyo, urumva ko naho dufunze kubwara. Nk'ubu jewe ntuye Gasogwe, je mvuka hanaje nka ku rubanza, ariko ntuye Gasogwe hose nuko nyene, cane cane nko mu caro abantu bamerewe nabi gose. Ni igikubwiye abayisilamu bayagenza bariko baradukurikirana kuri uno mwanya? Nuko bagira kwihangana bakayoboka amategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuko iyi si murabona iragoye. Aha. Ndagushimiye cyane mzee, ndagushimiye cyane. Salamu alaikum. Burya wa alaikum salamu wa barakatu wa rahima jewe ba systeme. Ha la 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 la, mashallah subhanallah wa ta'ala. Ego legend. Imana ikwakirere. Amen. Ego cyane. Imana ibahezage namwe. Ego. Udutahirije abantu b'ibujumbura. Ego. Bavuga ati mwinga zo murabakubitira ko hato na hato. Abaha ikibada, abaha isari, kubita sari. Indirimbo ukunda kumviriza cyane yitwa ngo iki? Indirimbo. Indirimbo nkunda. Hey you last time, hey you love. Ingia na maigaluke. Sana. Abo albapo gusenya barasa. Pole pole. Nugonga bapapa. Subiramo iyo ndirimbo kwanza, twagiye. Hey you last time, hey you last time. Ingia Bujumbura sana originali. Sana Bujumbura original, mimi naipenda sana Bujumbura original. Kabisa. Muze Genda basome, soma. Soma, soma. Soma, kubita beza, kubita beza. Ah, kubita beza, shikanako. Va. Kabisa, kabisa. Bakunzi bakoresha ama media, bye bye, show yacu burya irangiriye ngaha. Ah. Murakoze cyane, mwakoze cyane kudukurikirana. Kabisa. Subhana wa ta'ala. wa taala, mu izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Amen. Imana ibahezagire. Kubita subira inyuma rero turabe ingene utambuka, turabe ingene ugenda nk'umusana. Ego musabire umubabaro kandi ndabashyigikiye. Pafu. Chako.